Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami di sini dari kelompok PTI 2024 min 1 min D08. Di sini kami akan memberikan video tutorial mengenai upgrade internal RAM. Nah, untuk upgrade internal RAM itu kita harus mempersiapkan beberapa bahan. Yang pertama itu kita harus punya laptop atau PC. Dan yang kedua itu kita harus punya laptop atau PC yang bisa di-upgrade. Dan yang ketiga kita harus punya obeng. Dan yang keempat itu kita harus punya RAM-nya. Masa iya mau upgrade RAM tapi gak punya RAM-nya, kan gitu? Gak mungkin kan ya? Baik, ya, sebelum kita lanjut, kita izin memperkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Rasul Muhammad Dhani dengan NIM 24206, dan di sini saya bersama rekan-rekan saya. Saya Ahmad Samsul Fadi dengan NIM 24210. Saya Jayatringga Sidik dengan NIM 24215. Saya dengan Zulkarnain Falebi dengan NIM 213. Oke. Mungkin biar gak lama-lama kita langsung lanjut ke video tutorial. Cium. Oke. Karena di sini saya sebagai ketua, jadi saya di sini dominan untuk berbicara. Ya, begitulah. Jadi yang pertama kita cek dulu, pastiin RAM laptop yang mau kita upgrade itu. Kita cek dulu ya. Ceknya di Windows, di itu Text Manager. Kita cek ya di performance. Di sini itu ada memori. Kita lihat di memori ini halaman. Di sini itu 8 GB. Kita mau upgrade ke 16 GB. Jadi kami itu punya memori. Di sini memorinya itu 8 GB. Jadi nanti totalnya itu semua 18 GB. Di laptop ini ada 8 GB, kita tambahin lagi 8 GB. Jadi gitu. Nanti kan teman-teman, kalau nggak ngerti bisa tulis di kolom komentar. Terus kita lanjut ya. Kita susun dulu laptopnya. Akan kita bongkar. Coba kita bongkar. Oke teman-teman, kita buka dulu ya. Kita buka. Oke. Ini nomornya nggak kelihatan. Oke, kita buka. Dah. Lalu kita buka. Ntar. Ini sulit teman-teman. Nah, di sini bisa dilihat teman-teman ya. Di sini, ini ada slot kosong. Yang dimana di sini kita akan pasang RAM yang tadi. Oke, kita ambil dulu RAM-nya. Ini RAM-nya teman-teman. Ini RAM-nya 8 GB. Baik, kita pasang. Jangan sampai kebalik ya teman-teman. Kita harus presisi gitu. Ditekan, oke, masuk. Oke, kita pastiin itu sudah terpasang rapat apa enggak. Oke, udah teman-teman, kita kembaliin lagi. Kita pasang lagi ya. Oke. Langsung kita pasang bautnya lagi. Ya Allah. Oke, yang sabar ya teman-teman, yang sabar. Setelah kita pasang tadi,
kita akan mengeceknya di tempat yang tadi, di Windows Text Manager. Kita klik Windows ini, klik kanan. Kita cari di sini. Di sini ada Text Manager namanya. Kita klik. Nah, di sini teman-teman, kita bisa lihat. Kita ke performance. Nah, kita bisa lihat di sini. Sekarang memorinya itu sekarang 16 GB. Itu caranya simpel kan ya? Kalau masih bingung cara upgrade internal RAM, bisa ditanyakan ke teman-teman nih di kolom komentarnya ya. Oke. Gitu aja. Ada cara lain sih, ada cara lain untuk ngecek RAM-nya itu di mana. Kita ke Windows Explorer, klik this PC, klik kanan ke properties. Nah, di properties ini itu udah tertara teman-teman. Ini RAM-nya 16 GB. Ya guys, sukses gitu aja cara upgrade RAM. Cara upgrade RAM di PC ya sama kayak gini juga, sama. Tapi kadang di PC ataupun laptop itu ada namanya RAM yang tertanam. Jadi ada beberapa laptop ataupun komputer yang nggak bisa di-upgrade. Tapi kebanyakan kalau komputer itu semuanya bisa di-upgrade. Tapi kalau laptop ada beberapa gitu. Di MacBook adalah MacBook edit itu kebanyakan nggak bisa di-upgrade. Mungkin videonya sampai segitu saja ya teman-teman ya. Ya, kita lanjut ke video modul kedua minggu depan mungkin ya. Jadi modul 1 ini saya yang jadi ketua. Mungkin itu saja yang dapat kami sampaikan. Baik, kami undur diri. Sampai jumpa di video selanjutnya. Oke, dadah. Dadah teman-teman. Dah.